Ini balik lagi bersama Dirvo. Maaf guys, gua batuk lagi sakit. Nah, kali ini kita main ini lagi. Alah, ini bocah lagi nih. Langsung nongol. Kok gak bisa, ntar dulu lah. Nongol. Gua batuk dikit. Apa? Wah, pingin jadi youtuber besar. Tolong 40 views yo. Gak ada orang. Mana? Oh, mampus. Salap. Bentar, kita cukit dulu. Mana nih? Alah. Terus kita coba. Mana ada? Nyemut. Nggak bisa. Timur ke barat. Star. Statue. Alah. Wanuk. Ada orang dia mah. Tahu kena siapa? Mampus. Gua juga pernah tepar. Mana? Nang Raf. Ali. Dam. Bos. Gila. Oke. Ana dari kemarin, dari minggu lalu kayaknya. Dari gua pertama kali main ini, terus. Gua sih nggak apa. Kok ada anak yang layang? Ngeri. Mampus. Tutu. Mimim tutu. Mana? Gulu. Bro. Ngeri dia macam cucu. Ini perang atau apa? Bobong. CRSSCC. Entar. Ada orang nuc. Pemin apa tuh? Lah. Mau gua keker. Terus ini dari game emang player kan ningang guli mana bawa kota. Mampus. Gua mau
parkour. Nang Raf. Mana kakak ada. Mana cuy. Makasih. Start tuh. Enak. Ih, mobil apa? Ya. Ini nggak bisa ke atas tuh. Bagus. Ada orang nang Raf, kaget gua. Ini lagi. Bener. Wah, nggak peduli sama urus dia atau enggak atau mendingan santai, relax. Ini udah berapa nih? Nggak pakai aplikasi, udah 7 menit. Dah ya guys, bye. Gua mau jalan, bye. Kan